Ja ka kell on saanud kolm. Nii et alustame. Tere päevast ja tere tulemast kõigile ka minu poolt. Minu nimi on Kristin Hollo ja olen Haridus- ja Teadusministeeriumis järelevalve valdkonna juht. Ja katsun meid siis koos läbi selle ühise tunni juhtida ning alustan väikese kokkuvõtva sissejuhatusega omalt poolt. Välishindamise aastaraamatut on nüüd välja antud juba 11 aastat. Seekord siis 2020-2021 õppeaasta kohta. Viimased õppeaastad on olnud tõeliseks elukestva õppeperioodiks, kus paljud senised täiesti endast mõistetavad tegevused ja ülesanded tuli üle vaadata ning toime tulla olukordadega, kus küsimusi oli rohkem kui vastuseid. Välishindamise aastaraamat kajastab haridustes toimuvat. Seetõttu on loomulik, et aastaraamatus on mitmeid artikleid distantsõppe kokemustest ja praktikatest. Näiteks saate ülevaate Tallinna Ülikooli teadlaste poolt eelmisel aastal läbi viidud distantsõppe uuringu tulemustest ja olulisematest järeldustest. Õpilaste heaolust distantsõppe tingimustes on teinud ülevaate Tartu Ülikooli teadlased. Kuid õnneks ei käsitle kõik aastaraamatu artikleid sugugi distantsõppega seonduvalt. Uuringuid ja hindamisi on tehtud erinevates valdkondades ning aastaraamatust saab lugeda kokkuvõtteid nende tulemustest. Soovitame nii pidajatel kui koolijuhtidel lugeda artikleid, mis aitavad paremini mõista, mis on andmepõhine juhtimine ning milliseid andmeid on juhtimisotsuste tegemisel mõistlik arvesse võtta ja kasutada. Nagu eelnevatel aastatel, nii ka seekord esitatakse aastaraamatus analüüs PISA-uuringute tulemustest. Seekord keskendutakse võrdsusele ja ebavõrdsusele meie koolisüsteemis ning õppekeskkonna nendele aspektidele, mis aitavad kaasa paremat õpitulemuste saavutamisele. Samuti on raamatus mitu artiklit riiklike rahuloluküsitluste tulemustest. Kui rahuloluküsitlustes osalenud koolid saavad iga üks oma tulemuste kohta personaalselt tagasisidet, siis artiklitest saab ülevaate kogu Eesti õpilaste rahuloluküsitluste tulemustest. Ja meie omalt poolt loodame, et nendest artiklitest saate tõenduspõhist infot, mille põhjal on võimalik edaspidi ka oma koolis, lasteaias või siis kohalikus omavalitsuses järjest paremini toetada laste arengut ja luua iga päev paremat õppekeskkonda igale lapsele. Toetudes uuringutele, valdkonna parematele praktikatele ning kogemusele on koostatud artikkel, kus antakse soovitusi koolijuhtide värbamiseks. Artikkel aitab värbamisprotsessi paremini läbi mõelda ja läbi viia ja selle tulemusel siis lõpuks tõenäolisemalt kõige paremaid koolijuhte leida. Mitu artiklit leiab aastaraamatust mentorlussüsteemide kohta? Näiteks on põnev kindluse kooli praktika mentorlusest. Rõhuasetusega õpilasele. Samas Rae valla kokemus toetada valla haridusasutustes alustavad haridustöötajad on suurepärane näide, kuidas kooli pidaja mõistab ja saab aru oma tähtsast rollist head õpetajate leidmisel. Mõistagi anname me aastaraamatus ülevaatega oma tegevusest, ehk siis järelevalve valdkonna tegevustest ja tulemustest. Ja siin juures järelevalvete kõrval on meie üheks mahukamaks ülesandeks ministeeriumile edastatud pöördumiste lahendamine. Teeme nendest kokkuvõtte ka aastaraamatus. Ja loodame jälle kord, et lugeja, on ta siis koolipidaja, koolijuht, saavad sellest tuge ka oma tegevuses ja praktikate kujundamisel. On aru saadav, et eelmisel õppeaastal oli rohkesti pöördumisi eelkõige distantsõppega seoses. Ja artiklis soovime meie omalt poolt selgitada, millistest õigusaktidest peab koolijuht lähtuma ja mida distantsõppe korraldusega seoses silmas pidama. Üldjuhul on aga pöördumiste teemad aastast aastasse üsna sarnased. Peamiselt on need seotud õppe- ja kasvatustegevusega, sealhulgas näiteks hindamise korraldus, koolipäevakava, füüsilise vaidluse ja turvalisuse tagamine ja nii edasi. Õppe- ja kasvatustegevuse valdkonnas on enim pöördumisi seotud just tuge vajavate õpilaste toetamisega ja distantsõppe ajal suurenes selliste pöördumiste arv veelgi. Seepärast me tänases veebitunnis keskendume eelkõige just nimelt sellele teemale. Ja oleme oma tänase tunni sisse mahutanud kolm ettekannet, mis kajastavad aastaraamatus esitatud teemasid.
Korraldusliku poole pealt siis veel kord üle korrates lepime kokku, et kõik osalejad panevad oma mikrofoni kinni esitluste ajaks. Muidu on meil heli väga häiritud. Seega palun kontrollige veel kord üle, kas see nii on. Peale igat ettekannet on võimalik esitada ka mõned küsimused. Väga suur rõõm on, kui te seda teete ja seda võimalust kasutate. Ja hea on, kui te need juba ettekande ajal tegelikult vestlusesse kirjutate, siis saan mina omalt poolt jälgida. Nende vastamist suunata ja võib-olla mõnega juba ära vastata. Aga hakkame siis teemadega pihta. Ja esimesena annaks sõna Katrinu Hakkasele, kes annab ülevaate eelmise õppeaasta järelevalvetest üldhariduskoolide ja nende pidajatele. Ole lahke, Katrin, ja ka oma esitust. Tere ka minu poolt kõigile. Püüan nüüd selle esitluse siia ette saada. No nii, peaks olema. Täna nüüd tegelikult oleks pidanud siin minu asemel oma ettekandega esinema minu kolleeg Helen Ruus. Kuid kahjuks on tema tööülesannete tõttu kuskil Euroopas ühes lennujaamas ja ootab siis Eesti poole tagasi sõitu. Nii et tema asemel kannan tema ettekande siis ette mina. Olen siis Katrin Ohakas, õiguspoliitika osakonna järelevalve valdkonna peaekspert. Eelmisel õppeaastal 2020-2021 viis Haridus- ja Teadusministeerium kokku 21 järelevalvet läbi nii üldhariduse kui siis ka alushariduse valdkonnas. Järelevalved toimusid väga eriilmelistes õppeasutustes. Oli nii era- kui munitsipaalharidus õppeasutusi, oli siis alus- ja üldharidusasutusi, aga me viisime järelevalveid läbi ka haridusasutuste pidajate üle. Me ei olgata iga meieni jõudnud pöördumise järel järelevalvet. Valdav osa meieni jõudnud kaebustest, pöördumistest saab lahenduse muudel viisidel ja ilma, et peaks järelevalvet läbi viima. Üksnes väike osa meie järelevalvetest on siis seotud konkreetsete probleemidega. Nendest 21 järelevalvest, mis eelmisel õppeaastal me siis teostasime, oli 9 järelevalvet tegevus- ja koolitusloa põhised. Sellised järelevalved toimuvad juhul, kui õppeasutusel hakkab lõppema talle tähtajaliselt väljastatud tegevus- või koolitusluba, ning selle õppeasutuse pidaja soovib, et õppeasutus jätkaks oma tegevust ning soovib taotleda uut tegevus- või koolitusluba. Ja enne uue loa taotlemist tuleb läbi viia järelevalve ja kui järelevalve käigus tehakse ettekirjutusi, tuleb need enne uue loa taotlemist ka täita. Ja valdav osa, nagu te siin slaidilt näete, valdav osa eelmisel aastal toimunud järelevalvetest olidki siis seotud tegevus- ja koolitusloaga. Viisime läbi ka 4 riskipõhist järelevalvet. Riskipõhise järelevalve eesmärk on vastata küsimustele, mis on tekkinud erinevate andmete põhjal, mis Haridus- ja Teadusministeeriumil on koolide ja koolipidajate kohta kogutud. Haridus- ja Teadusministeerium monitoorib regulaarselt neid andmeid ja kui andmete põhjal tekivad teatud küsimused kooli tegevuse mõnede aspektide või valdkondade osas, siis on võimalik läbi viia ka järelevalvet. Ja nii siis eelmine aasta toimuski 4 riskipõhist järelevalvet. Toimus 3 teenistuslikku järelevalvet. See tähendab, et järelevalve toimus riigi õppeasutuses. 2 järelevalvet toimus üksikküsimuses ja 1 järelevalve eesmärgiga saada ülevaade õppe- ja kasvatusala töötajate kvalifikatsiooni vastavusest nõuetele. 2 järelevalvet toimus kohaliku omavalitsuse üksuse üle lasteaiakoha tagamise küsimustes. Nendel juhtudel ei olnud lastele tagatud lasteaiakoht
ja kohalikul omavalitsusele tehti siis ettekirjutus lasteaiakohad tagada. Nii et kokkuvõttes siis 21 järelevalvet, nendest 3 alushariduses ja 18 üldhariduse valdkonnas. Ekraanil näete praegu Haridus- ja Teadusministeeriumi veebilehte aadressilt siis hm.ee. Ja täpsemalt siis järelevalve valdkonna infot. Siit lehelt on teil võimalik leida toimunud järelevalve õiendid ja saate nendega siis lähemalt tutvuda. Samas on avaldatud ka juhend järelevalve läbiviimiseks, mille alusel meie praegu siis oma järelevalveid läbiviime. Ja siin ongi siis selle juhendmaterjali algus. Soovitan teil seda täpsemalt lugeda, mitte ainult selleks, et ka sise järelevalved läbi viia, näiteks koolipidajana, aga näiteks ka koolijuhina on see tegelikult hästi kasulik materjal selleks, et saada ka võib-olla oma kooli tegevuse hindamiseks teatud selliseid mõtteid ja ideesid. Aga sellest juhendmaterjalist tooksin siis välja 3 valdkonda, mida igas järelevalves, olgu see siis loa, riskipõhine või teenistuslik, me vaatame. Esiteks vaadatakse alati õppe- ja kasvatustegevuse korraldust, sealhulgas õppekava täitmist, aga ka õppekava enda vastavust nõuetele, ehk siis vastavust õigusaktidele, näiteks riiklikele õppekavadele. Kindlasti vaadatakse ka seda, kas koolis ka tegelikult õppekava täidetakse ja järgitakse. Teine valdkond on õpilase arengu toetamine, sealhulgas tugiteenused. Aga mitte ainult. Ja me tõepoolest ei vaata ainult hariduslike erivajadustega õpilastele toe tagamist, vaid iga õpilase arengu toetamist, kuidas koolis seda tehakse. Ja siin tasub tähele panna, et me üksnes ei vaata, kas konkreetsele õpilasele on tugi tagatud või mitte. Me vaatame ka, kas õppeasutuses endas on loodud süsteem, et oleks tagatud iga õpilase arengu toetamine. Vaatame, kas tugiteenuste tulemuslikkust on hinnatud, kas õpilaste arengu toetamist on tõenduspõhiselt andmetele tuginedes analüüsitud ja vaatame, kas nende analüüside tulemusel on tuvastatud, millised on õppeasutuse tugevused ja parendusvaldkonnad. Ja kui parendusvaldkonnad on tuvastatud, siis kas nende pinnalt on toimunud arendustegevusi, kas nendes küsimustes on midagi muudetud. Ja väga oluline on rõhutada, et kas on oldud tõenduspõhine. Loomulikult igas järelevalves vaatame ka õppe- ja kasvatusala töötajate kvalifikatsiooni vastavust nõuetele. Ja mitte ainult üksikute töötajate kvalifikatsiooni, vaid me anname hinnangu ka kogu õppeasutuse olukorrale, kas seal on piisavalt kvalifikatsiooniga töötajaid selleks, et tagada õppekava täitmine. Nii et siis see juhendmaterjal kindlasti kasulik nii koolipidajatele kui ka koolijuhtidele. Ja nüüd siis lühidalt nende 21 järelevalve tulemustest. Valdavas osas õppeasutustes väärtustati koostööd ja koosloomet. See on esimene ja peaaegu kõigis õiendites kajastamist leidnud. Ilmnes, et kõik need head praktikad, mida välja toodi, olid sündinud erinevate osapoolte koosloomes. Kaasatud olid kõik huvirühmad, õpilased, lapsevanemad, õpetajad ja ka pidajad. Head praktikad, mida õiendites välja toodi, on eriilmelised ja puudutavad erinevaid valdkondi. Üks ühine joon oli aga kõigis neis, et need olid siis sündinud huvirühmade koostöös. Lisaks headele praktikatele kirjeldame õiendites õppeasutuse olukorda vastavalt 3 teemale, mida juba enne juhendiga seoses nimetasin. Teine järeldus, mida saab toimunud järelevalvetest välja tuua, on, et valdavas osas õppeasutustes kõigile tuge vajavatele õpilastele kõiki ettenähtud tugiteenuseid ei pakutud.
Ja siin kohal on oluline märkida, et tihti ei olnud selle põhjuseks sugugi tugispetsialistide puudus. Ilmnes, et mitmetes õppeasutustes töötasid vastava kvalifikatsiooniga inimesed, kes neid tugiteenuseid osutada võiksid, kuid need inimesed töötasid muudel ametikohtadel. Üsna paljudel juhtudel olid nad õpetajad või siis täitsid mingeid administratiivülesandeid või siis ka oma tugispetsialisti tööajast päris suur osa oli mingite administratiivülesannete täitmiseks ette nähtud. Siin ongi oluline juhtida tähelepanu sellele, et õppeasutused vaataksid üle, milline on nende olukord tugiteenuste osas. Kas õppeasutuses on inimesi, kel on tugispetsialistile nõutav kvalifikatsioon ning kas teda saaks rakendada ka tugispetsialistina ja nii leevendada puudust tugiteenuste järele. Nagu juba öeldud, vaadati järelvalves, kas koolis töötavate kvalifikatsiooninõuetele vastavate õpetajate arv on nende läbiviidava õppe- ja kasvatustegevuse mahust lähtuvalt piisav. 10 koolis järelvalves tuvastati, et piisavus ei olnud tagatud. 8 koolis oli piisavus tagatud. Õppekavade hindamisel selgus, et 11 kooli õppekava ei vastanud õigusaktide nõuetele. Siin kohal saab välja tuua, et riiklikud õigusaktid muutuvad aegajalt ning kes pole oma kooli õppekava mõnda aega üle vaadanud, siis tuleks seda teha. Lisaks on soovitav vaadata, kas õppekava vastab täiel määral õppeasutuse vajadustele. Mitmel juhul ilmnes, et õppeasutuses ei täideta oma õppekava, kuna see oli õppeasutuse uusi muutunud vajadusi arvestades vananenud. Kui õppeasutused arenevad ja nad arenevad ja muutuvad, siis on vaja ka oma kokkulepped ehk siis dokumendid üle vaadata. Sisehindamisega seoses saame järelevalvete tulemusel öelda, et sisehindamist tehakse, kuid see on kohati fragmenteeritud, tehakse üksikuid hindamistegevusi, näiteks kõige sagedasemalt siis rahulolu küsitlusi, kas siis viiakse ise läbi või osaletakse üleriigilistes või siis vaadeldakse õppeedukust. Väga sageli siis tasemel, kui palju oli mitu protsenti õpilastest siis õpib 5-tele, 4-tele, 5-tele, 3-tele, kui palju õpilastest siis mitte rahuldavalt. Kuid selle pinnalt ei olnud tehtud analüüsi, järeldusi, polnud ka mingeid tegevusi planeeritud, et olukorda muuta. Millele siis tähelepanu pöörata? Mis oleks need üldised soovitused või sõnumid, mis eelmise õppeaasta järelevalvete õiendites läbivalt ilmnesid? Veenduge, et koolis kehtivad kokkulepped oleksid arusaadavalt ning läbipaistvalt kirja pandud. Õppeasutused on suured organisatsioonid üldjuhul ja huvirühmad, kes need organisatsioonidega on seotud, on samuti arvult suured. Personal ja ka teiste huvirühmade liikmed vahetuvad. Ilmnes, et õppeasutuses sees teati oma kokkuleppeid täiesti erinevalt. Erinevad pooled mäletasid asju erinevalt ning seega ka tegutsesid erinevalt. Selleks, et kõik osapooled teeksid tööd sarnast eesmärkide saavutamiseks, teeksid seda koordineeritult, on oluline kokkulepped kirja panna. Ja neid siis ka aegajalt jällegi üle lugeda ja meelde tuletada. Järgmisena sisehindamisest. Nagu eelnevalt sai räägitud, oluline on analüüsida, kas süsteemid, mida koolis rakendatakse, ka tõesti aitavad kaasa õppeasutuse arengule, et toimuks muutus paremuse poole. Kas sisehindamine on suunatud sellele, et tuua kaasa areng? Soovitame sisehindamise süsteemi selle pilguga üle vaadata. Õigusaktid ei anna sisehindamise osas reegleid, milline õppeasutuse sisehindamise süsteem peaks olema. Seega saab iga õppeasutus luua endale vajadustest lähtuvalt ise oma süsteemi. Põhiline, et sisehindamine tagaks arendusvaldkondade esile toomise ja oleks otstarbekas.
Hinnake õpetajate ning tugispetsialistide kvalifikatsiooni vastavust kehtivatele nõuetele. Siin tasub kindlasti üle vaadata oma õpetajate ja teiste pedagoogide kvalifikatsioonid ja juhin tähelepanu, et ka siin on toimunud õigusaktides muudatused viimati siis möödunud kuul ehk novembris. Ja kui teil on õpetajaid, kelle ei ole kõik nõuded täidetud, neile seda selgelt öelda, milles puudus seisneb ja motiveerida neid kvalifikatsiooni omandama, näiteks õpetajakutset taotlema. Selleks, et õpilastele neile vajalikud tugiteenused tagada, on oluline rakendada olemasolevaid tugispetsialiste laste ning nende tugivõrgustiku toetamiseks ja korraldada töö nii, et tugispetsialistid saaksid teha oma erialast tööd. Kui koolis ei ole mingil aja hetkel õpilasi, kes üht või teist tugispetsialisti teenust vajaks, siis tasub tähele panna, et tugispetsialisti töös on oluline osa ennetaval tööl, et nende töö pole üksnes ja ainult juhtumitele reageerimine, vaid nende töö on ka ennetustegevus ja kooli juhtkonnale ja personaalile nõu andmine ja toetamine. Ja lõpuks oluline on välja tuua, mis mitmes õiendis kajastamist leidis, et koolivälise nõustamismeeskonna välja selgitatud tugiteenuste rakendamise vajadus, kui lapsevanem on nõusoleku nende soovituste rakendamiseks andnud, siis õppeasutus peab õpilasele tagama need teenused ja meetmed. Kui aga õppeasutus tunnetab või lapsevanem märkab, et õpilane ei vaja mõnd teenust, mida nõustamismeeskond on soovitanud, siis on vajalik uuesti pöörduda nõustamismeeskonna poole, sest õppeasutus ise ei saa antud soovitusi muuta. Need olid sellised üldised tähelepanekud, mis 21 õiendis ilmnesid. Loomulikult sisaldavad õiendid palju muud, mida kindlasti soovitan lugeda. Seal on ka viiteid headele praktikatele, järgimist väärivatele praktikatele ja neid kitsaskohti, mida tasub siis vaadata ka oma õppeasutuse puhul. Ja lõppu lisasin slaidi mõnede kasulike viidetega, mida siis ka Haridus- ja Teadusministeeriumi kodulehelt välishindamise alt on siis võimalik leida. No kõigepealt siis välishindamise aastaraamatud, nüüd siis see kõige uuem, mis hiljuti ilmus, aga ka kõik eelnevad. Siis juba tegelikult mitu aastat vana, aga me järelevalvetes näeme, et seda ei teata. Välishindamise veebilehel on siis ka juhend dokumentide vormistamiseks nii üldharidus koolides kui ka koolieelsetes lasteasutustes. Ja seal on ka juhend korruptsiooni ennetamiseks õppeasutuses. Välishindamise erinevate tegevuste alt, sisehindamise alt saate lugeda ka materjale sisehindamise kohta. Aitäh! Olen lõpetanud selle ettekande ja ootame küsimusi. Kui kellegi läki on küsimusi, siis võib meid ka häälega välja öelda. Vestluses näen ühte praegu kvalifikatsiooninõuete osas, aga kas keegi soovib veel midagi kommenteerida või küsida? Mist praegu ei ole või ei kuulnud, ei olnud mikrofon sees. Aga kuna on küsimus, mis muutus kvalifikatsiooni nõuetes, siin küll Heidi Uustalu hea kolleeg on kommenteerinud, et kvalifikatsiooni nõuete muutustest räägime viimases osas, aga ilmselt siin on nüüd selline, me oleme lingitud teise üritusega vist, et ma arvan, et sa vist seda pead silma. Aga lühidalt, hästi põgusalt, kõigil soovitan, keda see puudutab, siis soovitan minna ja vaadata tõesti need kvalifikatsiooninõuete muutused üle. Et muutused põhiliselt olid rakendussätetes ja puudutavad siis seda, et saaks õpetajate kvalifikatsiooni lihtsamalt hinnata, et kui siiani pidi tagasi minema eelmise määruse
eelmisesse määrusesse, vahel ka üleelmisesse määrusesse hindamaks siis seda, kas õpetaja vastas enne 2013. aastat koolis töötades tolle aegsetele nõuetele, siis nüüd on seda lihtsustatud ja kui õpetaja töötab ja ta töötas ka enne 2013. aastat koolis, siis sellised rakendussätetega on ta loetud vastavaks kvalifikatsioonile, kui ta on pedagoogiline kõrgharidus või pedagoogiline keskeriharidus või siis ka haridus, kõrgharidus muus valdkonnas ja pedagoogilised kompetentsid, aga tõesti seda nagu täpselt vaadake üle, et kui tekib küsimus, alati saab ka ministeeriumi poole pöörduda, kui midagi jääb arusaamatuks, et peaks olema natukene lihtsam neid hinnata nüüd, kui see varem oli. Sellel oli vähemalt muudatuse rõhuasetus. Kellelegi parmimaks ei tohiks olukord olla läinud. Aga ma tahaksin siin kohal kindlasti lisada, et meie puutume nüüd kvalifikatsioone hinnates kokku sellega, et EHIS-es on andmed alates 2004 ja paljude õpetajate puhul oleme avastanud seda, et tegelikult aga 90-ndatel, 80-ndatel töötas, kui tehis neid andmeid ei kajasta. Nii et kindlasti on õpetajatega vaja rääkida ja küsida nende töötamise kohta ja siis on võimalik saada ka vastavaid dokumente nendest töökohtadest või tööraamatust, ühesõnaga leida siis kirjalike dokumente selle kohta. Nii et see varasem töötamine, et seda on kindlasti vaja õpetajate käest küsida ja läbi rääkida neid asju. Just, aga üldiselt noppime siit üles selle mõtte, mida on öeldud, et hea oleks, kui sellel teemal oleks seminar ja ma arvan, et see võiks kindlasti olla üks järgmiseid teemasid, et neid küsimusi tõesti on palju ja seda tutvustada on vaja ja tulevad ka vajalikud juhendmaterjalid, mille kohta küsiti, et kuidas võiks siis koolijuht pedagoogilisi kompetentse hinnata. Et selles mõttes olen täiesti nõus, et siin on vaja laiemat selgitustööd ja see kindlasti ka tuleb. Siin on üks küsimus veel. Ma võib-olla süvenen sellesse ja äkki vastame vestlusesse või saab pärast täpsemalt järgi küsida. Nii ja siis on juba läheb koolivälise nõustamismeeskonna poolt tugiteenuste osutamisse. Vaatan seda küsimust ka, aga võib-olla lähme ettekannetega selles mõttes edasi, et ta ei täh Katrin, kuna meie aeg on täna väga piiratud ja kaks huvitavad ettekannet ootab veel ees, siis äkki lähmegi tugevajate õpilaste teemaga siit edasi. Ja Agnes, oled sa valmis jagama oma ettekannet ja võtma üle? Jaa. Proovime. Vaata, äkki sa saad selle just. Kohe. Mm-hmm. Kas nüüd on kõik korrektne? Just, väga hea. Võid alustada. Väga tore. Mina olen Agnes Pihlak ja järelevalve valdkonnas Haridusteadusministeeriumist tegelen siis hariduslike erivajadustega õpilaste õppe temaatikaga. Ja minu tänased mõned tähelepanekud puudutavadki siis eelkõige tugevajava õpilase õppekorraldamist, mis omakorda siis põhinevad järelevalves nähtule, aga ka vanemate pöördumistest. Ehk et nagu Katrin mainis, siis tegelikult ju ka väga paljud vanemad meie poole pöörduvad, kui neil on mure ja nad soovivad lahendust leida. Nii et olen siit välja noppinud mõned teemad, kus me näeme tegelikult, et need vajaksid natukene paremat korraldamist koolis ja need on murekohad, mis on natuke rohkem levinud. Nii et võib-olla saab siit eelkõige küll koolijuht ja koolimeeskond mõtteid mõlgutamiseks, aga võib-olla ka pidajatele, kui seda kõikides koolides võib-olla tervikuna mõtestada, on ju ka väga positiivne. Aga hakkame siis minema. Alustan kooliõppekavast, mis on ju tegelikult meie õpingute alusdokument ja üldjuhul me ju kõik tegelikult teame, mis seal õppekavas olema peab ja koolid selle omale kenasti alati koostavad. Aga kui me räägime konkreetselt tugevajavast õpilasest, siis mõned mõtted seal ikkagi tekivad ja eelkõige võiks
läbi mõelda just õpilase toetamise vaatest selle, milline see korraldus teil koolis on ja kas ja kuidas ta on õppekavas kajastatud. No näiteks tugevajava õpilase valdkonnas väga tihti me kuuleme ja näeme ja tegelikult ka loeme kooli õppekavadest, et rakendatakse kaasava hariduse põhimõtteid. Ja kui näiteks ka vestlustel erinevate osapooltega, juhtidega, õpetajatega, tugispetsialistidega ja nii edasi vestlede küsida, millised need kaasava hariduse põhimõtted on ja kuidas te neid ellu viite, siis väga hästi osatakse neid selgitada, et mida need selles koolis, selle kooli pere jaoks tähendavad. Aga paraku ei nähtu neid väga tihti kooli õppekavast. Nii et ma arvan, et oleks väga positiivne, kui näiteks õpilase toetamisel on mingid omad põhimõtted, omad mingid sihid, millest lähtutakse, siis miks need ei võiks olla kooli positiivse eripärana õppekavas kajastatud. Ja täpselt samamoodi ka kõik see, mis laiemalt puudutab ka näiteks hariduslik erivajadustega õpilaste toetamist, tugiteenuste rakendamist ja nii edasi, et need põhimõtted tegelikult peaksid olema õppekavas olemas. Mida me näeme harvem, aga mis tegelikult ka peaks olema kooli õppekavas, on lihtsustatud õppekorraldus. Tihti me räägime elukohajärgsetest koolidest, piirkonnakoolidest ja võib ju juhtuda, et sinna satub mõni õpilane, kes vajab õpet lihtsustatud õppekava järgi. Ja kui seda korraldust ei ole koolis läbi mõeldud, ei ole mõeldud, mis tunde ta vajab, mis on see tundide arv, rääkimata siis ainekavadest, siis võib sellise õpilase õpetamine võib-olla natuke viibida, kuniks see kõik enda jaoks lahti mõtestatakse. Nii et kutsun ülesse juba praegu mõtlema sellele, et lihtsustatud õppekorraldus võiks olla kooli õppekava tasandil ikkagi läbi mõeldud. Ja kui mõni õpilane vajab natukene suuremaid kohandusi või erisusi, siis need siis eelkõige tema individuaalses õppekavas peaksid olema kajastatud, aga sellest kõigest natuke hiljem. Kui rääkida veel sellisest üldisemast tasandist, siis selge on ju see, et õpetajad peaksid õpilaste arengut ja toimetulekut koolis jälgima ja seda ju ka üldiselt tehakse. Õpet peaks kohandama vajadusel, diferentseerima klassi õppetingimustes ja ma usun, et seda tehakse väga edukalt ja täpselt samamoodi iga õpilase toetamisel hästi oluline on temaga arenguvestluse läbiviimine, mida siis iga aasta peaks tegema. Nii et need on sellised üldised ülesanded, mida siis õpilase arengul tehakse, aga kui sellest kõigest ei piisa, siis peaks õpilast toetama kas siis üldise, tõhustatud või eritoe raames. Ja nüüd nende tugevajavate õpilaste juurde siis natuke lähemalt suundume. Ehk et kui õpetaja on märganud, et klassis on õpilane, kes vajab tuge, tal on tekinud raskused või mahajäämus, hinded lähevad kehvaks, võib-olla hakkab õpilane hoopis puuduma, siis väga-väga oluline on teada ju saada see, miks on õpilasel need raskused tekinud, millist tuge ta nende ületamiseks vajab, ehk et kuidas teda siis üldse aidata. Ja seda üldiselt tehakse, tahaks väita väga üsna edukalt, tugispetsialistid kasutavad siin oma meetodeid ja õpetajad kasutavad oma viise, kuidas see kõik välja selgitada, kas siis tehakse vaatlusi või diagnoosetütlusi või mingit teste või veel midagi. Aga mis siin natukene koolidest nähtu ja ka vanemate poolt kuuldu põhjal vajaka jääb, on selle info dokumenteerimine. Ehk et oleme näinud olukordasid, kus näiteks koolis ühel tugispetsialistil on mingid märkmed õpilase arengu ja tema toevajaduse välja selgitamise kohta tema arvutis,
kuskil Exceli failis, ühel tugis, teisel tugispetsialistil näiteks on tema märkmepaberi peal ja märkmepaber kuskil märkmiku vahel. Õpetaja teeb võib-olla mingid märkamisi klassipäevikusse või märkustesse kuhugi ja tegelikult see kõik on erinevates kohtades killustatuna ja terviklik ülevaade selle kõige kohta puudub. Ehk et ma usun, et siit võiks üsna julgelt vastata, et kas on vaja õpilase toevajaduse märkamise ja hindamise kõige selle seda dokumenteerida, siis see vastus võiks olla jah. Kui nüüd küsida, miks dokumenteerida, siis natukene võib-olla siia juurde veel toon näite, miks ikkagi õpilase arengut puudutav info võiks olla kuskil kirjalikult kajastatud. Seda siis eelkõige näiteks juhul, et see info oleks tervikuna olemas ja täitaks oma mälufunktsiooni. Ehk et näiteks, kui õpilane on juba pikemat aega tugevajanud mitmete aastate jooksul, et seda siis saaks võrrelda varasemaga, analüüsida, jälgida õpilase dünaamikat, arengudünaamikat ja nii edasi ja nii edasi. Ka näiteks olukorras, kus õpilane peab pöörduma rajaleidjasse, on ju hea, kui terviklikult on õpilase arengu info olemas ja selle saaks kohe esitada. Või kui näiteks tuleb uus õpetaja, uus tugispetsialist, et tal oleks ülevaade sellest, millist tuge õpilane vajab või milliseid raskusi tal, ma ei tea, erinevates ainetes on tekkinud. Ehk et sellised olukorrad. Ja muidugi ei saa ju märkimata jätta ka seda, et õpilase arengut puudutav informatsioon, kõik andmed peavad olema korrektselt olemas ja säilitatud eraelu puutumatuse ja sellega seotud andmete tõttu, et tegemist on mõnel juhul isegi eriliike või siis delikaatsete isikuandmetega, nii et me ei saa nende olemasolusse ükskõikselt suhtuda. Ja kuidas seda kõike dokumenteerida, seda toevajaduse väljaselgitamise infot? Vot see on nüüd koht, mida meie ette öelda ei saa, aga on mõned mõtted ja mõned tähelepanekud, mida siis kool võiks omavahel omakeskis arutada ja lahti mõtestada. Hästi oluline on see, millises keskkonnas ja formaadis õpilase kohta tehtavad tähelepanekud siis kajastatud olla võiksid. Kas mul jäi mainimata? Ei jäänud. Olen siia märksõnana pannud, millises keskkonnas formaadis on kaardid. Pean siin eelkõige silmas individuaalse arengu jälgimise kaarte. Eeldus on, et kõik see info koguneb nendele kaartidele. Siis millises keskkonnas veel on näha koole, kus kogutakse kogu seda infot paperkandjale. Ehk et meil on üks paper toimik nii öelda, kuhu info õpetaja käsitsi sisse kirjutab. Kuivõrd jätkusuutlik see on, ma ei oska hinnata. Aga järjest enam ja enam näeme positiivseid näiteid sellest, kuidas need tehakse digitaalselt e-koolis ja stuudiumis väga edukalt ja seal on see palju mugavam. Siis lahti tuleks mõtestada see, kuidas see toevajaduse info arengu jälgimise kaardile jõuab. See ju seondub selles mõttes ka natuke eelmise küsimusega, et kui ta on nüüd paperkandjal füüsiliselt see kaart, kes, kuidas, millal, kuidas läheb sinna seda täitma, eks ole. Kui ta on kuskil e-koolis digitaalselt, siis tuleb läbi mõelda ka see, kuidas ta sinna jõuab, eks ole. Siis on alati arutelu koht ja näeme siin koolides erinevaid praktikaid selle kohta, kes kannab kaardile infot. Kas see on tugispetsialist, kas see on õpetaja, kas see on HEDCO või keegi teine. Ilmselt see sõltub kooli eripäradest, kooli suurusest, kooli korraldusest, kuidas on seda mõistlikum kanda. Aga kuna eeldame seda, et ka õpetaja teeb oma tähelepanekuid ja tugispetsialist teeb oma tähelepanekuid ja hindamisi, siis tegelikult kaardile vist info peaksid kandma kõik osapooled. Aga sellest eraldi seisvalt
kutsun üles mõtlema selle, kes vastutab, et õpilase arengu info oleks terviklikult üldse olemas. Ehk et tegelikult on koolijuhil kohustus määrata isik, kes vastutab õpilase individuaalse arengu jälgimise kaardi täitmise eest. Ja see on jällegi mõtte koht, kas vastutama peaks õpetaja või vastutama peaks HEFCO või vastutama peaks, ma ei tea, direktor ise, et see on ka arutelu koht koolis. Jällegi sõltub tõenäoliselt kooli eripäradest. Samamoodi on oluline see, mis perioodi jooksul neid kaarte ja seda infot õpilase arengu kohta sinna kaardile täidetakse või siis seda kaarti uuendatakse. Kas seda tehakse mitu korda aastas? No näiteks siin just oli hiljuti näide, kus seda tehakse iga trimester. Kas seda tehakse kord aastas? Et see vajaks ka arutamist. Ja kus kaarte säilitatakse? Võib-olla on see olulisem küsimus juhul, kui tegemist on füüsilise paperkandjal olevate kaartidega. Et kui meil on e-kooli stuudium, siis on selge, et neid säilitatakse seal, aga kui on mingi muu keskkond, siis kas see keskkond näiteks on ka turvaline, kus neid kaarte säilitada, sest nagu mainitud, eraelu puutumatust mõjutavad andmed on need. Samamoodi küsimus, kes nendele kaartidele ligi pääseb. Head näited taas kord pärinevad e-koolist ja stuudiumist, võib-olla on veel mõni keskkond, kus seda saab edukalt teha, aga nendes keskkondades on võimalik teha kaartidele ligipääs niimoodi, et seda näevad tõesti ainult need isikud, kes selle lapsega kokku puutuvad, HEFCO õppejuht, konkreetsed õpetajad ja teinekord ka lapsevanemad. Ja siit omakorda saabki siis minna edasi küsimuse juurde, kuidas on need kaardid ehk info tema lapse kohta kätte saadab vanemale. Kas vanem ka näeb seda, mis seal kaardil kirjas on? Paraku meieni jõuab päris palju vanemaid oma murega ja kui nende käest küsida, et kas teieni on jõudnud näiteks arengu jälgimise kaart, olete te seda näinud, olete kursis, et see üldse olemas on, siis ega need vastused jaatavad ei ole väga tihti olnud. Kui see kõik nüüd eelnev jutt kokkuvõtlikult esitada, siis koolis tõenäoliselt märgatakse mõnel õpilasel, et ta vajab tuge, selgitatakse, välja hinnatakse, tehakse uuringud, testid, mingid ülesanded veel midagi, ehk et selgitatakse välja, mis tuge ta vajab, millest see tuleneb. Selle põhjal planeeritakse talle tugi ja pärast seda, kui tuge on juba rakendatud, siis hinnatakse ka seda, kas see on olnud tulemuslik, kas midagi vajab muutmist või jätkamist. Siis see kõik info peaks jõudma individuaalse arengu jälgimise kaardile. Ehk et ühtepidi kokkuvõtlik skeem ja teistpidi kokkuvõtlik loetelu, mis seal kõik siis olema peaks. Ja see on ainult üks osa või nagu üks nüants, mis puudutab õpilase arengu toetamist, ehk et tema arengu siis toevajaduse märkamine ja hindamine ja selle kõige dokumenteerimine. Aga tegelikult on siin teine pool ka see, mis puudutab koostööd kodu ja lapsevanemaga. Sest teadupärast, kui laps vajab koolis mingit tuge, mingit erisusi, kohandusi, muudatusi, siis tegelikult ju tuleks see kõik läbi rääkida ka lapsevanemaga. Ja siit ongi minul nüüd teile küsimus, kuidas te lapsevanemad kaasate. Palun Laural panna see küsimus ette osalejatele ja teil on võimalik valida. Kui te teete koolis, võib-olla siis, kes ei tööta koolis, ei ole siin kooli inimene, siis saab ennast ette kujutada, kuidas tema teeks. Kui õpilane vajab kohandusi muudatusi, siis kuhu ja kuidas teie need kokkulepped sõlmiksite? Kas te teeksite seda eelnevalt kirjeldatud individuaalse arengu jälgimise kaardil? Kas te teeksite seda individuaalses õppekavas kuskil mujal või siis teete neid suuliselt või hoopis midagi muud? Ma loodan, et teil on olnud võimalik vastata. Vist, jah. Minul küll tuli küsimus ette. Tulemusi
Ma ei tea, kas mina näen neid. Kas me näeme neid tulemusi praegu kohe? Ma laseksin natukene veel vastata, et ma näen, et 43% on vastanud, aga väga aktiivselt lisatakse vastuseid. Nii et anname veel mõned sekundid aega inimestel vastata, et siis ma saan kuvada need tulemused ekraanile. Teeme nii. Ehk et kui vanemaga sõlmitakse mingit kokkulepet tema tugevajava lapse toetamisel, siis kuhu te need kokkulepet kannaksite, kui üldse? Nii, ma annan veel 2 sekundit aega, et nüüd on juba üle poolte vastanud. Et hetkel 61%, nii et pange veel oma vastused ära ja siis sulgeme. Siit ma omalt poolt hoian võib-olla kellal silma peal ka, et siis lähme edasi ka sulgeme. Kas vastuseid on nüüd näha? Jaa, vastuseid on väga ilusti näha ja rõõm on tõdeda, et enamik ehk 66% vastanutest ikkagi kannaks need kokkulepped individuaalse arengu jälgimise kaardile. Väga rõõm on seda näha. Ja ülejäänud siin suurema osa moodustavad ka need inimesed, kes kannaksid kokkulepped individuaalsesse õppekavasse või sõlmiksid need kirjalikult siis mõnes muus keskkonnas, näiteks e-maili studiumis e-koolis. Ja 2% on ka neid, kes siis teeksid need kokkulepped suuliselt. Üldiselt on väga rõõm neid tulemusi näha, sest meie kogemus ja meie nähtu kipub mõnikord minema sinna kanti pigem, et neid kokkuleppeid tehakse pigem suuliselt väidetavalt ja neid kuhugi eriti ei kanta. Või kui kantakse või kui nad üldse olemas on, siis need kipuvad jääma õpetajate postkasti e-maili siis. Nii et kutsun ka üles mõtlema süsteemsusele sellest vaatest, et see, ka see vanema toetamisega või vabandust õpilase toetamisega vanemaga sõlmitud kokkulepp, et need tegelikult peaksid jõudma ka arengu jälgimise kaardile. Et need ei peaks jääma kuhugi eraldi seisvalt õpetaja postkasti või veel kuhugi, et nad seal siis kõige muu sekka ära kaoks. Ja ma olengi toonud välja 2 viidet. Kui me teeme nii-öelda kergemaid muudatusi kohandusi, näiteks anname abivahendeid õpilasele kasutada mõnes tunnis või lubame talle puhkepause või mingid muid kergemaid erisusi teeme, siis absoluutselt piisabki, et need on individuaalse arengu jälgimise kaardile vormistatud. Kirjalikult siis. Aga kui need muudatused on natuke juba suuremad, muudetakse õppekorraldus, näiteks õppekava muudatused, näiteks ongi see sama lihtsustatud õppe või on õpitulemuste vähendamine või õpilane õpib osa ajaga klassis, osa ajaga individuaalselt, siis tuleks talle koostada individuaalne õppekava ja siis peaksid need jõudma need kokkulepped või see lapsevanema kaasatus sinna. Ja tahaksin mainida ka seda, et näiteks iseloomustus või arenguvestluse kokkuvõtte või muu sarnane dokument, et need ei asenda eelnevalt mainitud dokumente. Kui me räägime õpilase arengu toetamisest, tema arengu jälgimisest, sellest dünaamika hindamisest ja kõigest sellest poolest, siis eelkõige on oluliselt, et tal oleks arengu jälgimise kaart ja vajaduse korral siis individuaalne õppekava. Ja siit ma olengi jõudnud lõppu. Mõned sellised soovitused. Eelkõige soovitan panustada sellesse, et koolis oleks selge, kuidas selgitatakse välja, kuidas hinnatakse seda, millist tuge õpilane vajab. Ja et see siis ka oleks kuidagi fikseeritud kuskil. Soovitan alati kaasata lapsevanemaid. Üldjuhul lapsevanem on hea partner koolile, tema last puudutavast siis. Ja üleüldiselt mõelda siis läbi, milline see korralduse süsteem teie kooli tasandil on, et seda kõike eelnevalt siis saaks edukalt ellu viia. Ja ma tean kohe ka seda tähelepanekut, et õpetajatel ei ole aega ja mahti ja ressurssi neid kaarte täita ja õpilase arengu kohta märkeid tähelepanekuid teha,
aga ma julgen väita, et kui see süsteem on vähegi läbimõeldud ja ikkagi mugavalt üles ehitatud, siis võiks ka õpetajal olla seda mugavam täita. Ja omalt poolt lisan täpselt samamoodi Katriniga mõneti haakuvad lingid. Esiteks muidugi viide meie aastaraamatule, kus on toetamise valdkonnast palju põhjalikumalt veel kirjutatud. Täpselt samamoodi viitan Rajaleidja juhendmaterjalidele, kus kõige selle arengu toetamise osas on kenasti juhendeid, kus juures just äsja sai valmis siis juhendmaterjal, mis puudutab siis õpitulemuste vähendamist, asendamist ja õppeainest õppimisest vabastamist. Ja muidugi see sama dokumentide vormistamise juhendmaterjal, mis minu arust on väga praktiline ja väga kasulik koolidele. Aga ma tänan ja ma olen avatud küsimustele, kui selleks aega on. Mulle tundub, et selleks meil enam aega ei ole, aga kui kellelgi on küsimusi, siis võib need lahkelt vestlusesse kirja panna. Agnesamine vaata, seal üks küsimus juba on koolivälise nõustamismeeskonna soovituste kohta, võid selle kohta kirjalikult vastata, sinna näevad kõik teised ka, kes huvi tunnevad. Aga läheks siit aega arvestades võib-olla kiirelt edasi. Merikesega, ole lahke! Aitäh! Et ma jätkan siit edasi, ma panen oma PowerPointi algusesse. Ma kohe küsin, et meil on tegelikult lõpuni aega 9 minutit. Kas me võime minna ajast üle või täpselt täistund on lõpp? Me võime minna veidi ajast üle. Ja, et kui keegi lahkub, siis ei pane kellegi pahaks. Ja, aga et ma natukene tõenäoliselt varastan seda aega. Nii, mina siin viimase ettekandjana olen siis puhas praktik, kes tooks siis ühe kooli näite, ühe praktilise näite, et mis moodi me oma koolis oleme siis tugisüsteemi loonud ja kuidas me selle sees toimetame. Ma olen ise ametilt eripedagoog, HEV-koordinaator ja töötanud nii suures 800 õpilasega koolis kui maakoolis ja siis hetkel ühes Tartu väikeses koolis, kus on ainult 80 õpilast. Ja olen siis hästi seda usku eripedagoog, et võrgustik on see, mis on kõige tõhusam. Et ei ole kõige tõhusam aidata konkreetselt ühte last, vaid kogu võrgustiku toetada. Seal hulgas siis õpetajaid ja lapsevanemaid. Ja et süsteemsuse võti on see, mis on kõige tõhusam. Aga nüüd natuke täpsemalt, et kuidas meie oma koolis tegutseme. Tegelikult Agnes Enner tõi kõik need olulised punktid välja, ega ma suures plaanis kordan neid samu, jaa, me teeme nii ja siis me teeme nii ka. Aga natukene ülevaatlikult. Näide ühest koolist, kus on, see on Tartu Kristlik Põhikool, ta on küll erakool, aga tegelikult hästi tavaline kool, et me ei võta sinna lapsi vaimsu võimekuse või majandusliku staatuse järgi, et lapsed on lapsed ja meil on väga andekaid lapsi ja meil on väga erilisi lapsi. Meil on õpilasi klassides vähe, see tähendab siis mõnes klassis 6-12. Üldtuge vajavaid nendest on 22, mis on päris suur arv. Paberitega lapsi, ehk siis tõhustatud eritoega lapsi 16%, mis on päris suur number. Et kui kooliinimesed siin mõtlevad, võrdlevad enda koolinumbreid, et kuidas teil on või millest see tuleb, et nii on, siis üks põhjus on see, et linnas väike kool, vanem otsib oma lapsele parimat keskkonda ja päris sageli koputatakse meie uksele. Teine põhjus, miks meil on selliseid lapsi, on ka see, et me märkame, tegutseme, uurime ja otsime põhjusi, miks nii on ja lahendusi. Võimalikult kiiresti, et ma arvan, et meil uusi paberdamisi ei tulegi pärast teist klassi ja esimese klassi lapsed on vaatluses. Tugevajavad laste hulk on hästi suur, 43%. See võib-olla üllatab, aga tegelikult ma nimetaks ise seda selliseks varajaseks märkamiseks, et üldtoe alla läheb meil päris hulk lapsi. See ongi see, et kui ta on tulnud meie kooli ja ta on mitmekeelsest perest või tal on mingi terviseprobleem või on midagi veel, siis me nagu kohe võtame ta märkamis, teeme sinna arengukaarti esmased märkamised sisse
ja tegelikult on tal see kaart avatud , see ei tähenda seda , et nagu meeletud meetmed kohe peale tulevad , vaid see laps on märgatud ja see on kõige olulisem . See on see ennetus , et võimalik , et ta ei jõua kunagi sinna tõhustatud toe taotlemiseni , eks , aga me oleme rääkinud , oleme kokku leppinud , me oleme arutanud , eks . ja kui nüüd rääkida tugispetsialistidest , siis meil majas on ainult 0,3 koormusega , alustasin mina seal , olin eripedagoog Hevko , tänaseks on seal pool kohta eripedagoogi . 2 aastat tähendab , et ma olen seal koolis 2 aastat töötanud . milline meie tugisüsteem on , et kui meil on ainult väikese koormusega eripedagoog , ei ole psühholoogi , ei ole sotsiaalpedagoogi , ei ole ka eripedagoogidest klassiõpetajaid näiteks , on ju , siis millist tuge me pakume , kõige tavalisem , mis öeldakse , on seesama eripedagoogi tunnid , on nad siis õpiabitunni nime all või eripedagoogi teenuse nime all . noh , üldtoe lastele me ütleme , et on õpiabi , eri või tõhustatud toe õpilastele on Rajaleidja meetmena ta eripedagoogi teenus . lapsed saavad meil seda 1-2 tundi nädalas , mis ei pruugi olla piisav , eks ole . aga miks ma seda nagu oluliseks pean , et minu juurest käivad läbi 20 õpilast . see tähendab esimese-teise kooliastme kõik nii-öelda natukene enam abi vajavad lapsed . see on see põhjus , et ma näen neid , ma õpin neid tundma , ma näen nende tugevusi , ma näen nende arendamist vajavat valdkondi ja kui ma last tunnen , kaardistan , kirjeldan , siis saan ma anda soovitusi ka sinna õpetajale klassi . kui ma ei tunne last , ma näen ainult pabereid või dokumente , siis tegelikult on need soovitused üldised , universaalsed . aga kui ma tahan spetsiifiliselt lapse jaoks olemas olla , et siis ma pean last tundma ja selles mõttes ma pigem puutun kokku 1 tund nädalas , kui see , et ta üldse eripedagoogi ei näe , sest meil ei ole võimalik võtta suurema koormusega inimest . et kui me räägime suurest koolist , kus on 600 õpilast ja seal võiks olla koolis 4 tugispetsialisti , kui rohkem kui 600 õpilast , siis rohkem kui 4 vist , ma ei mäleta täpselt seda numbrit , aga et väikeses koolis ei ole võimalik ressursside mõttes , võib-olla ka siis inimeste mõttes konkursiga leida . nii , aga lähme edasi tugisüsteemi meetmetega . üks selline väga levinud meede , väga tõhus ja toetav , on individuaalsed õppekavad ja neid on meie kooli 23%-l õpilastest . mõned IÕK-d on väga sügava erineva sisuga , mõned IÕK-d on lühikeste mõningate kokkulepetega , aga kui neid meetmeid , mida me IÕK-sse märgime , neid õpetaja kasutab ikkagi igapäevaselt , siis me paneme need kirja . IÕK on meie jaoks puhas kokkulepe õpetajate vahel , lapse , vanemate vahel , et see on nagu koostööleping , eks , see on nagu koostööleping , kuidas me toimime , on ju , see on nagu ehitajatega teed koostööleppe , mida ma tahan ja kui on vaja muudatusi teha , siis vaatame lepingu üle . ja seda ei pea kartma , see on üldosa , selle vormistamine ei ole midagi keerulist . et ja täna minu õpetajad on väga-väga tublid , et nad küsivad , pakuvad oma mõtteid ja siis rakendavad ja siis küsivad juurde , et mida veel ja kas seda ikka mina ka pean . et selles mõttes , kui see töösse läheb ja juurdub , siis aina paremini , et ma väga usun sellesse . siis üks meede , mida me kasutame , on see , et klassiõpetajad teevad ise õpiabi . ja õpiabi jaoks ei pea olema eripedagoog , eks , peab olema eripedagoogiliste kompetentsidega õpetaja , kes , me ei tee ka seal väga sisulist , sellist väga detailset eripedagoogilist tööd , vaid et õpetaja näeb oma klassi laste juures , mida tal vaja on . kui on Mihkel , kui on Mari , kes vajab lugemistreeningut , ta võtabki ta sinna pärast tunde ja teeb talle seda , mis on talle vaja ja õpetajate tunnikoormusesse , siis on määratud juurde see õppeabitund talle lisaks või 2, nii nagu klassil vaja on . et see paneb õpetajad õpilasi tundma , märkama ja kaarti ka kirja panema . et see on üks võluvõti . siis järgmine selline väga hea meede minu jaoks on see , et õpetajad nagu meeskonnana tahavad professionaalselt ise edasi areneda . et ei ole kohta , et appi , ma ei oska PowerPointi kasutada , ma pole informaatikat õppinud , et ma ei saa seda teha . või et appi , ma ei tea , mis asi on ärevushäire . no kui me ei tea , siis me saame selle teada , meil on võimalused , meil on infomaailm , meil on nagu , pole kohta , et ma ei tea , kust küsida , eks . et see on üks väga
toetav viis , võte , meede , kuidas me saame seda nimetada . ja siis pluss see lisatugi väljaspool tunni aega . et see ei tähenda siis nüüd mingit meeletut ülekoormust , et see matemaatikaõpetaja nüüd iga päev pärast tundi , kaks tundi õpib , vaid et nad on ikkagi kokkulepetel kasvõi mingiks perioodiks . aga see on üks viis , mille suhtes õpetaja ütleb jaa , muidugi . et me oleme koolis laste jaoks . siis me teeme sisekoolitusi . mina eripedagoogina täna järjest enam näen , et see maja eripedagoogi teema , et meil on majas eripedagoog , kes õpetab välja õpetajaid , kes õpetavad õpilasi , eks . et see sisekoolituste ring , kui see tööle saab , et siis on see väga tõhus , sest no meie majas on see töötanud kenasti . natukese aja pärast näitan täpsemalt , mida me oleme teinud . võluvõti järgmine on koostöö koduga ja kolleegide omavaheline suhtlus , et kui on laps , mul on mure , me julgelt räägime , arutame , otsime lahendusi , jagame , kuidas keegi on teinud . kolleegid omavahel räägivad mulle , et mul on laps , kellega ma ei tule toime , et kuidas sina teed , et räägi temaga , et mida mina võiks teha , et hästi niisugune mõnus soe koostöö omavahel . ja väikese kooli ma nüüd ei oska öelda , et millistest koolidest inimesed meil siin täna on , aga väikese kooli meeletult suur pluss tugimeede on see , et on klassid väikesed . et kui meil on 6 kuni 12 õpilast klassis , siis see laps saab 2 kuni 4 korda rohkem tähelepanu oma õpetajalt . ja väikeses klassis me õpetame ka lapsi teineteist märkama ja toetama . et ei ole ainult õpetaja see , kes aitab , vaid võib ka klassikaaslane selleks väga kenasti olla , väga heatahtlikult , heasoovlikult . ja sotsiaalpedagoogi meil pole . sotsiaalpedagoogi rolli püüab täita klassijuhataja nii hästi , kui suudab , oskab ja kui hätta jääb , siis otsib abi , on ju , väljaspoolt kooli . ja siit natukene sellel teemal , et mis see eripedagoogiline kompetentsus on , et õpetaja kutse taotlemisel saab taotleda endale ju eripedagoogilise kompetentsi , eks . siis mina nimetan niisugusel lahkel meelel seda niisuguseks hoolivuskompetentsiks . et kui sa hoolid , armastad oma õpilasi , siis sa tahadki juurde õppida ja siis need kompetentsid sulle ka tekivad . et ma siit liigun tegelikult järgmise slaidi juurde , et ma kahjuks ei jõua nendest märksõnadest pikemalt rääkida . et ma tahan järgmise juurde jõuda , kus ma räägin probleemidest , mis meil siiski on . sisekoolituste teemad , mis ei ole tulnud nii , et ma tulen õpetajate juurde , ütlen , ma tahan seda teile rääkida , vaid see koorub kogu aeg seestpoolt , ta ongi nagu sise sisekoolitus , sisemine vajadus , et Merike , kas sa saad rääkida meile individuaalse arengu jälgimise kaardi täitmisest ? Või et meil on siin autismispektri poiss , et võtame teemaks , tegime 2 päeva , rääkisime autismispektri teemast võrdluses ATH teemaga või kuidas õpet jõukohastada , kuidas teha IÕK-sid ja mis on ka selline väga toetav , on see , et me teeme nagu ka perioodi tagant sellist ülevaadet , et mis meie koolis toimub , kui palju meil on neid lapsi , kes tuge vajavad , kui palju on neid , kes peaksid uuringutele minema , kui palju on neid , kes ei vaja mingit meedet  kui palju on uusi lapsi , kui palju on lahkunud , et me teeme selliseid aasta kokkuvõtteid meie tuge vajavatest lastest , et see on konfidentsiaalne info kohati , aga see on kõik sellises piirides , et nii palju kui vaja ja nii vähe kui nagu , kuidas ma ütlen , et mitte üleliia inimest külvata infoga , mis pole tema jaoks vajalik , eks , et alati info puhul ka selle peale mõelda  ja ülioluline eripedagoog iseenda kättesaadavus ja hea kontakt oma meeskonnaga . siis raskustest ja võimalustest . ma teeks pigem nii , et kuna ma töötan ka Tartus Hariduse Tugiteenuste Keskuses ja kui keegi näeb ja märkab , et vot meil on see raskusteema , siis võtke minuga ühendust , et siis ma saan pikemalt rääkida , sest ma saan aru , et mul ei ole täna palju aega antud . teemad , mis meil koolis üleval on , vist ma pakun , on äkki 7 punkti mul siin  on tunniplaani keerukus , okei , seda ma ei suuda lahendada , see on meie õppealane juhataja , kes vaatab , et kuidas teha tunniplaani , kui igast klassist 1.–9. on 1 või 2 last , kes vajab meedet , eks . et õpetaja , eripedagoogi koormus kasvaks väga suureks , on ju . et kuidas seal lahendusi leida ? kuidas teha individuaalse õppekavaga hindamist , eks ? et see on hästi aktuaalne teema , sellel teemal olen käinud ka rääkimas , et
siin tuleb omavahel see ära rääkida, et saada ühtemoodi aru, sest et enamasti tekibki kogu aeg see õigluse küsimus, kas võib, kas ei või, kelle suhtes on see õiglane, kelle suhtes on see ebaõiglane. Eks, et siin ma olen öelnud, et IÕK-s paneme kirja sellise lause, et eri tingimustel hinnates võivad olla õpitulemusi kajastavad hinded kõrgemad ning ei ole võrreldavad kõik klassikaaslaste hinnatega. Et siis see toob vanemale selgus, et aha, tal on IÕK ja ta õpib hästi. Ta õpibki sellepärast hästi, et me toetame teda. Aga need IÕK teemad ja hindamised jäävad praegu ka vahele. Ja mul on kahjusid liikuda. Aga siin on see hindamise koht, et olgu, ma ikka liigun siit edasi. Raskustest ja võimalustest kolmas punkt, mille ma välja siis tõin enda jaoks, on see, et meil pole psühholoogi ja meil ei ole sotsiaalpedagoogi, aga meil on rajaleid ja otsused ka lapsed, kellel on need meetmed sinna kirjutatud, et tal peab olema. Siis me koos vanemaga lausalt vaatame üksteisele otsa ja räägime, et on hirmude ja ärevustega laps, ta vajab psühholoogi teenust ja siis me arutame koos, kust seda saada, kuidas seda saada, mida saab kool teha, mida kodu saab teha, et me ei jäta ka seda tuge lihtsalt andmata, aga me täna ei saa seda. Otsime spetsialisti, kui leiame on hästi, kui leia, siis mis me senised lahendused saaksid olla. Et selline suhtlemine. Ja kui ongi nii, et vanem ütleb, et ta käib rehabilitatsiooniplaaniga juba seal psühholoogi juures, siis meil on see info, me paneme selle kaarti kirja ja küsime tagasi siit, et kui sageli te käite, millal te viimati käisite, kui te olete lõpetanud, antke meie teada, et me paneme selle info tegelikult enda kaartiga kirja. Sotsiaalpedagoogi osas meil on olnud sellised sotsiaalsed oskuste tunnid, kus me oleme tellinud ka inimest, kes tuleb teeb mingi arv kordi nendele, kellel on vaja. Kuidas me ehisesse kirjutame? Kui lapsel on meetmed määratud linnukes taha, nagu ei saa panna ju, kui ei ole, siis osadele kohtadele me ikka paneme linnukese taha ja kirjutame kommentaari, et kuidas me seda teeme. Et kui meil sotsiaalpedagoogi pole, siis me ütlemegi, et sotsiaalpedagoogi koolil hetkel pole ja nende oskuste ja arendamist vajavate valdkondadega tegeleb siis klassi õpetaja nii ja nii mitu korda. Et me selgitame kõik kohad ära. Et seal ehises on väga kenasti see rubriik või lahter meil olemas, et me ei jäta lihtsalt nii, et meil pole ja siis on tühjus, vaid et kõike annab selgitada, ütlen mina hästi entusiastlikult. Arengukaartide täitmisest oli enne jutt. Nagu ikka, on see osad õpetajate puhul üli hea, osade puhul nad ei taha väga ja alles õpivad ja arenevad ja liiguvad sinna suunas, nad on nagu lapsed, kes vajavad toetust, aitab hea positiivne tagasiside, see, kuidas sa täitsid, kuidas see toetas ja aitas ja oli väga vajalik ja kasulik info, et õpetaja kirjuta neid tekste lihtsalt kuskile tühja interneti avarusse, vaid et ta kirjutab need kellegi jaoks ja kuhugi. Ja selline suhtlemine ja toetamine aitab õpetajat. Et ma tegingi hästi, et see sobis ja ta järgmine kord on palju innustunumalt, teeb seda edasi. Kaarte tuleb täit üks kord aastas, tugispetsialistid kaks korda, noh, vastavalt vajadustele me teeme seda tihedamini arenguvestluste kokkuvõtted, kirjutame sinna sisse mingid muudatused, mingid teenused, mis on vahepeal lisandunud või maha võetud, me jooksvalt kanname tegelikult sinna kaarti. Ümar lauad, mis vahepeal on, et probleemvestlused, lühikokkuvõtted, kõik kirjutame sinna sisse, et see blogi tekiks lapsel nagu algusest lõpuni sihuke terviklik, mitte et osa infot on siin ja osa on kuskil mujal. Ja analüüsi kohad muidugi ka, et mis abi sellest individuaalsest õppekavast oli, mis paranes, mida oleks vaja juurde, millega jätkata, et see tugi meetme tulemuslikkuse analüüs, et see on, kui ma töötan tugiteenuste keskuses, see on koht, mida ma ei näe. Ma näen, et märgitakse, et meede, aga mis kasu sellest meetmest oli või mis pärast sai, selle kohta ei ole infot. Et nagu miks te panite meetme, et miks te tegite seda, et selline kasvi lühikene kommentaar sinna lõppu oleks palju, palju, palju abiks ja kõigile nagu selgust andev, et miks ta sellest seda meedet siis üldse sai, kui me pärast tagasi ei vaata. Arenguvestluste teema võiks olla HEV-õpilastel sagedamini kui nii-öelda tavaõppijatel. Nõustamisoskuste teema, jah, väga sageli kutsuvad õpetajad mind eripedagoogina siin arengvestusele, et vanemale ära selgitada see probleemvaldkond, et see on selline terav teema, raske rääkida. Ja tegelikult, kui käid mõned korrad kaasas,
neil vestlustel siis õpetajad järjest enam saavad enesekindlust , et oh , siin ei ole ju midagi keerukat , et need nõustamisoskused paranevad niimoodi , et kui ma ei pea üksi neid arenguvestlusi tegema nende keeruliste peredega , et kaasa endale veel kõrvale , kas õppejuht või kolleeg või kui sa oled noor õpetaja või tugispetsialist . ja raskuskoht meil ka see , et kliinikumi uuringud on väga raskesti kättesaadavad , siis ja psüühiliste probleemidega lapsed , nendega on tõesti väga kurb ja keeruline , õnneks on ka erapraksised , kes võtavad vastu ja vanem , kes otsib ja tahab , see leiab . aga tõhustatud toe taotlemiseks ei ole alati vajagi tegelikult kliinikumi uuringut , vaid piisab ka kooli enda eripedagoogi uuringust või nõustamiskeskuse eripedagoogi uuringust ja psühholoogi uuringust . nii , ma olen nüüd läinud ajast üle , päris 10 minutit  aga siia ma ka lõpetan , et ma tahan öelda , et kui vajadused on suuremad kui võimalused , siis lihtsalt tuleb olla loomingulisem ja mõelda teistsuguseid lahendusi välja . ja üks suur soovitus , et märgakem iseenda tugevusi , mis meil endal on olemas juba täna . ja siis me oskame seda rohkem märgata , neid tugevusi ka lapses . ja kui lapsel on koolis hea , siis see on nagu kõige parem saavutus , mida me tegelikult peaksime saama , minu meelest need süsteemid , kaardid , dokumendid , see kõik on oluline , aga kõige olulisemad on inimsuhted nii õpetajate vahel kui nende suhted nende lastega ja peredega . vot , ma tänan . kui on kellelgi küsimuste soovi , siis võib-olla saab siinsamas küsida või siis võtta hilisemalt kontakti , ka see on väga okei . aitäh . aitäh , Merike , et me näeme , et teemades on teemat rohkem kui aega meil täna oli . et tahaks veel ja veel , aga aitäh sulle , see oli , ma arvan , väga sobilik mõtterändus siia lõppu , et sarnases olukorras on hästi palju koole Eestis ja ma loodan , et see oli väikeseks inspiratsiooniks . Kuidas siis ikkagi saab , kui kuidagi ei saa , et tuleb tõesti leida lahendusi , et keegi ei ole üksi nendes keerulistes olukordades . aga tõmbame siis tänaseks nii-öelda joone alla ja otsa kokku , et kuna meie aeg on juba üle , kui kellelgi jäi veel küsimusi üles , siis kõik need kindlasti , kes täna siin olid , on valmis vastama küsimustele ka ettekannete väliselt . nii et võtke ühendust , jõud on nii-öelda koos loomes ja parimate praktikate jagamises . aitäh kõigile , kes meiega lõpuni .